wszystkich serdecznie pozdrawiam. No widzicie Państwo, fajni ludzie modlą się wspólnie, nie gniotą się na modlitwie. Tak, no i teraz serwis informacyjny dzisiaj 10 września 2016 roku. Proszę być z nami cały czas. Mieszkańcy mazowieckich gmin 22 września w Warszawie zaprotestują przeciwko planowanemu przebiegowi linii energetycznej z Kozienic do Ołtarzewa. Chodzi o budowę linii najwyższych napięć, która według mieszkańców wpłynie negatywnie m.in. na zdrowie ludzi i zwierząt oraz stan środowiska i upraw. Od miesięcy walczą o zmianę przebiegu korytarza i wielokrotnie przeprowadzali lokalne akcje protestacyjne. Adam Banaszek, mieszkaniec gminy Jaktorów i koordynator społecznej grupy Kozienice Ołtarzew, podkreśla, że pierwotnie inwestycja miała biec gdzie indziej. Dodaje, że kilka lat temu zmieniono wieloletnie plany i bez wiedzy mieszkańców zadecydowano o wybudowaniu linii w pobliżu domów mieszkalnych. Problem jest bardzo duży. Dotyka on na południowym i zachodnim Mazowszu prawie 150 000 osób. My doskonale sobie zdajemy sprawę z tego jako mieszkańcy naszego kraju, ale tym również, że to nie jest niezbędne dla rozwoju naszego kraju. Natomiast to nie może być tak, że takie wielkie inwestycje elektroenergetyczne wysłuchanie 80-metrowymi i z tak potężnym przesyłem prądu wędrują na strefy mieszkaniowe nad osiedla. Dlatego tak wielkie wkurzenie wszystkich ludzi, którzy dowiedzieli się o planowanej inwestycji w marcu 2015 roku. Ludzie się obawiają negatywnego wpływu na życie i zdrowie, na swoją przyszłość. Prosimy naszych decydentów, aby jeszcze raz pochylić się nad tym problemem. Linia z Kozienic do Ołtarzewa ma służyć wyprowadzeniu mocy z największego budowanego właśnie bloku energetycznego elektrowni w Kozienicach. Będzie on dostarczał energię do centralnych i północno-wschodnich regionów Polski, m.in. do Warszawy. Protest w stolicy jest kolejną z serii akcji protestacyjnych, które przeprowadzili mieszkańcy mazowieckich gmin. Rozpocznie się o godzinie 10:30 na placu Trzech Krzyży przed siedzibą Ministerstwa Energii. Pierwszymi świadkami, których będzie chciała przesłuchać Sejmowa Komisja Śledcza do spraw Amber Gold, będą prokuratorzy, powiedziała szefowa komisji Małgorzata Passerman. Posłanka antenie RMFFM zaznaczyła, że zanim dojdzie do przesłuchania pierwszych świadków, członkowie komisji muszą zapoznać się z odpowiednią dokumentacją. Przewodnicząca komisji nie wskazała, ilu polityków i prokuratorów będzie przesłuchanych. Poseł była pytana o kwestię przesłuchania byłego premiera Donalda Tuska. To opozycja nieustannie mówi o tym, że to jest polowanie Donalda Tuska, który będzie jedną z pierwszych wezwanych osób. A ja mówię, że tak nie będzie, bo to by było po prostu niemetodyczne. Jak mam pytać szefa państwa o zaniedbania w państwie, skoro ich nie znam i nie przesłuchałam i nie przeczytałam nową okoliczność urzędników wyższego szczebla oraz ministrów. Prace Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Amber Gold ruszyły w ostatnią środę. Posłowie na pierwszym merytorycznym posiedzeniu podjęli decyzję, że zwrócą się do odpowiednich instytucji, w tym w pierwszej kolejności do prokuratury o akta dotyczące sprawy. Podczas obrad ustalono również liczbę 11 stałych doradców komisji. Amber Gold, firma powstała na początku 2009 roku, miała inwestować w złoto i inne kruszce. Działała od 2009 roku, a klientów kusiła wysokie oprocentowanie inwestycji. W 2012 roku Amber Gold ogłosiła likwidację. Tysiącom swoich klientów nie wypłaciła powierzonych jej pieniędzy. Trwa 34. Ogólnopolska pielgrzymka Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej. Od 34 lat związek w ten sposób zaczyna nowy rok harcerski. Wydarzenie rozpoczęło się wczoraj, a terenie Górskim w kaplicy cudownego obrazu Matki Bożej. Dziś harcerze i harcerki biorą udział w wybranych przez siebie warsztatach, m.in. teatralnych, filmowych, fotograficznych i medialnych. Kolejnym punktem programu będzie gra miejska Polscy Święci. W tym samym czasie drużynowi i instruktorzy wezmą udział w dyskusjach panelowych, mówi komendant pielgrzymki Jacek Łuczak. Pierwszy panel zbyt proteста. Co do decyzji wyzwania związany z tym, w jaki sposób realizować młodzież, jakich metod poszukiwać, rozwiązań praktycznych, metodycznych, również jaki kierunku procesowanie powinno pójść. I drugi panel to jest panel dotyczący zaistnienia harcerstwa, idei harcerskiej, promowania harcerstwa w mediach. W tymi mediami wiąże się bardzo poważne zagrożenia, jak wykorzystać to maksymalnie do promocji idei harcerskiej w społeczeństwie. O to dzisiaj nasi spotkamy się do minimum 6, gdzie mamy koncert, gdzie mamy występy. Następnie o 21 przechodzimy na Plac Jasnogórski i po Placu Jasnogórskim rozpoczynamy noc wieczorami w Bazylice Jasnogórskiej. Pielgrzymka zakończy się jutro o godzinie 10 uroczystym apelem. Po nim uczestnicy wraz z kombatantami AK wezmą udział w uroczystej mszy świętej na szczycie jasnogórskim. Niewidomy Wojciech Makowski zdobył srebrny medal w pływaniu na 100 metrów stylem grzbietowym na Igrzyskach Paraolimpijskich w Rio de Janeiro. To trzeci medal polskiej ekipy w Rio. Wcześniej 2 srebrne zdobyli Bartosz Tyszkowski w pchnięciu kulą i w rzucie dyskiem Robert Jakimowicz. W 15. paraolimpiadzie bierze udział ponad 4300 niepełnosprawnych sportowców ze 162 krajów, w tym 90 z Polski. Na wschodnim wybrzeżu i Pomorzu oraz Warmii i zachodzie Mazur większe przejaśnienia i rozpogodzenia. Na pozostałym obszarze kraju zachmurzenie małe i umiarkowane. Po południu w Sudetach i na Podgórzu Sudeckim możliwe przelotny deszcz lub słaba burza. Temperatura maksymalna od 27 do 29 stopni. Chłodniej na północy i w rejonach podgórskich od 24 do 27 stopni, a najchłodniej na wybrzeżu od 22 do 24 stopni. Wiatr słaby zmienny w czasie burz wpływał do 55 km na godzinę. Na barometrach w Warszawie 1400 hektopaskale. Ciśnienie będzie się wahać. Były to wiadomości na antenie Radia Maryja i w internecie. Dzisiejszej rozmowy niedokończonych podejmiemy temat Polska wobec Unii w Europie. W naszym studiu gościć będzie pan Marek Jurek, poseł Parlamentu Europejskiego i prezes Prawicy Rzeczypospolitej. Pierwsza część rozmów Radia Maryja i telewizji trwa o godzinie 18:15. Druga Radio Maryja o 21:30. Serdecznie zapraszamy. Dziś również ważnej katedrze męczeństwa świętego Jana Chrzciciela w Warszawie sprawdzona będzie msza święta penitencji ofiar katastrofy smoleńskiej i naszej ojczyzny. Do Eucharystii przewodniczyć będzie proboszcz katedry ksiądz prałat Bogdan Bartold. Transmisja na naszej antenie od godziny 19. Wydamy problemy tematy artykuły z codziennej prasy polskiej. Sąd nad sumieniem. Polka prowadzi Norwegii batonie w obronie prawa lekarzy do sprzeciwu sumienia. Szczegóły w naszym dzienniku. Darmowe leki dla seniorów. Jakie leki znalazły się na liście bezpłatnych medykamentów i jak uzyskać na nie receptę? Dowiedz się, jak lista leków 75+. Oceniają nasi eksperci. W sercu liturgii musimy zapewnić, by w sercu naszych celebracji liturgicznych była adoracja. Przemówienie jego eminencji księdza kardynała Roberta Saracha. Sługa w zasłaniach. 13 lat w łagach. Dobrowolna posługa w Kazachstanie. Heroiczną postać księdza Władysława Wokulińskiego wspominają świadkowie jego życia. Kto rządzi światem? O tajemniczej sieci wpływów George'a Sorosa na światową politykę. Czytam w naszym dzienniku. Były to wybrane problemy tematy artykuły z codziennej prasy polskiej. 11 minut po godzinie 13. Przy mikrofonie się Grzegorz Wolf. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie witam na wszystkich radiosłuchaczy i zapraszam na audycję aktualności dnia.
Europejski ma przeprowadzić we wtorek debatę o sytuacji w Polsce, a w środę ma zagłosować nad rezolucją na ten temat. Tak zdecydowali przedstawiciele aż 5 frakcji w Europarlamencie: chadecy, socjaliści, liberałowie, zieloni oraz Zjednoczona Lewica Europejska. Skąd taka determinacja, skąd takie zainteresowanie sprawami naszego kraju, choćby patrząc z drugiej strony na sytuację imigrantów w Europie Zachodniej, szczególnie też w Niemczech, i w jaki sposób możemy wytłumaczyć ten swoisty też fenomen zainteresowania naszą ojczyzną w tym właśnie kontekście? O to chciałbym zapytać pana Dariusza Sobkowa, ambasadora tytularnego Polski przy Unii Europejskiej. Szczęść Boże, witam panie ambasadorze. Szczęść Boże, ojcu, szczęść Boże, radio słuchacze Radia Maryja. Panie ambasadorze, no właśnie, skąd ta determinacja i skąd to zainteresowanie sprawami Polski, podczas gdy w krajach, których przedstawiciele będą debatowali o Polsce, można powiedzieć, że dzieje się dużo gorzej niż w Polsce. Rzeczywiście, jest taki ładny zwrot w języku francuskim, tout proportion gardée, to znaczy należy zachować proporcje, czyli w języku polskim, w literaturze pamiętamy taki zwrot właśnie znaj proporcje, bo cię utanie. I tutaj tych proporcji zaczynam ratować, to znaczy mamy przykład tego, że w sytuacji, gdy obywatele Europy, szczególnie Europy Zachodniej, nie czują się bezpiecznie w swoim kraju, gdzie są odwoływane wizyty turystyczne nawet w wielu krajach Europy Zachodniej, które uchodziły za kraje turystyczne, tak jak chociażby Francja, to nie jest żadna przecież tajemnica, że po prostu turystyka upadła w tym kraju po tych zamachach ubiegłorocznych i w ogóle obywatele francuscy rzadziej też wychodzą na różnego typu spotkania, w ogóle wiele spotkań publicznych, takich festynów było odwołanych w sierpniu we Francji. Z drugiej strony widzimy zupełny brak opanowania sytuacji w Calais, gdzie już nazywa się wręcz dżunglą te około 10 000 migrantów, którzy tam koczują nielegalnie i atakują, każdego dnia są ataki ciężarówek, kierowców, turystów, również próby porwania samochodów po to, żeby wjechać tunelem pod kanałem La Manche na teren Wielkiej Brytanii i na to wszystko właśnie elity poszczególnych krajów, w tym przypadku akurat Francja, ale przecież to jest problem europejski, bo przecież mamy różnego typu struktury europejskie, które się tym chcą zajmować, deklarują troskę o zwiększenie bezpieczeństwa, więc w tym wszystkim od lat, bo sytuacja w Calais to jest od kilku lat. Od kilku lat sobie nie można poradzić z tym problemem, już nie mówmy w ogóle, nawet nie dotykajmy kwestii, bo to jest oczywiste, tych milionów w tej chwili nielegalnych i często niezarejestrowanych emigrantów, którzy przebywają na terenie Europy, o których nie wiadomo, gdzie oni po prostu są, nie są zarejestrowani, trzeba ich gdzieś odnajdywać i tak dalej, i tak dalej. I teraz przy tego typu właśnie skali problemów nagle mamy ten serial niekończący się wytykania palcem polskiego Trybunału Konstytucyjnego, od którego ja pokazują sondaże, że ludzie są zmęczeni, nie chcą słuchać nawet o tym i spadek autorytetu sędziów już sięgnął rzeczywiście dna po tych różnego typu wyczynach, jak właśnie próbowano tutaj wywołać w sposób sztuczny różnego typu jakieś zawirowania w życiu publicznym. I teraz do tego wszystkiego Unia Europejska dokłada właśnie swoje 3 grosze jeszcze. No, możemy oczywiście, co należy wspomnieć, jest to element większej strategii, bo partia opozycyjna obecna Platforma Obywatelska zapowiedziała, że będzie informować właśnie wszędzie, gdzie może o tych problemach i żeby spojrzeć troszeczkę pozytywnie, bo zawsze trzeba starać się patrzeć pozytywnie na wszystkie kwestie, to ja myślę, że jeżeli tylko tego się dzisiaj można czepiać w Polsce właśnie tych kwestii, a to właśnie tych 3 sędziów nieszczęśliwych, którzy przecież niedługo będą nominowani, bo pewne terminy mijają i po prostu tam się będą zwalniać te miejsca, no przecież przewodniczący tego Trybunału w grudniu się zwolni, więc to są kwestie, które się w sposób naturalny rozwiązują. We Włoszech do dzisiaj nie ma pełnego składu Trybunału Konstytucyjnego. Że o tym wspominaliśmy, w Holandii, która niedawno miała prezydencję Unii Europejskiej, w ogóle nie ma Trybunału Konstytucyjnego. Jest wiele krajów, gdzie w ogóle można się obejść, które są demokratyczne oczywiście, gdzie nie ma w ogóle Trybunału Konstytucyjnego. I tutaj takie troszeczkę właśnie bicie piany propagandowe trzeba właśnie tak to widzieć w tych proporcjach. Natomiast co do też procedur pewnych w parlamencie, no to trzeba zwrócić uwagę na historię tego wszystkiego. Pamiętamy, że w styczniu pani premier przyjechała, gdy była właśnie debata na temat Polski. W ocenie wszystkich obserwatorów, polityków, którzy brali w niej udział, polski rząd wyszedł zupełnie obronną ręką. Nawet w skali takiej, jeśli powiedzieli sportowej, to mówiono o tym, że było 3-0 dla polskiego rządu, dlatego że wszystkie argumenty były zbijane, pani premier fantastycznie wypadła, mimo że przecież to był taki szef bojowy na arenie międzynarodowej. Trudne spotkanie w roli premier tego typu występowała pani Beata Szydło po raz pierwszy. I oczywiście tutaj wszyscy widzieli, że to jest czepianie się Polski, te słynne słowa posła Petera Macha: jestem Polakiem, prawda, jestem z nami. Ta solidarność większości posłów, którzy zabierali głos z Polską, to pozostawiło takie poczucie niezadowolenia, takiego braku satysfakcji tym, którzy nakręcili tę debatę styczniową. I po prostu sobie obiecali, że to w związku z tym zrobimy teraz rezolucję. Skoro debatę przegraliśmy, tak, skoro przegraliśmy wymianę zdań parlamentarną, demokratyczną, no to teraz rezolucją ich potraktujemy. Dlaczego rezolucją? Dlatego, że przy rezolucji, no po prostu jest dyscyplina partyjna. Podczas gdy w debacie, no i zabierają głos ci, którzy przede wszystkim chcą, rozrzut głosów jest bardzo duży i ta debata styczniowa, to wszystko tym pamiętamy, zdecydowana większość, 2/3, może nawet 3/4 głosów była po stronie Polski. Natomiast w rezolucji głosuje się klubami, po prostu jest ta dyscyplina klubowa i te kluby większościowe, no sobie policzyły, że my tą rezolucję przyjmiemy, czyli głównie partia Chadecka, z której jest Platforma Obywatelska, socjaliści, zieloni, właśnie ojciec wymienił te ugrupowania. Oczywiście 3 małe ugrupowania były przeciwko temu, konserwatyści, partia eurosceptyczna Nigela Faragea i Porozumienie Narodowe. Te 3 ugrupowania były przeciwko, ale one nie mają większości w parlamencie, no i zdecydowano wrzucenie tej sprawy na tą debatę właśnie wrześniową. Tu jeszcze przypomnijmy taką rzecz, gdy po Brexicie próbowano jeszcze wrzucić tę debatę, to jednak tematem numer 1 wówczas w czerwcu ubiegłego roku na początku listopada były właśnie kwestie związane z referendum brytyjskim. W związku z tym przesunięto tę debatę. Troszeczkę dlatego, że w tej sytuacji no wszyscy by widzieli, no ludzie, czym wy się zajmujecie? Tutaj uciekają wam z tej Unii poszczególne duże kraje, a wy tutaj się czepiacie jakiegoś Trybunału. No i w tej sytuacji po prostu można powiedzieć, że Brexit uratował trochę wtedy sprawę, przykrył tą debatę i przeniesiono ją na inny czas. No, można było mieć nadzieję, że zostanie to odłożone apel do Greka, ale nie, po wakacjach właśnie niezadowoleni panowie wrócili i chcą tutaj, że tak dalej pokazać dowody swojej frustracji. Jeszcze jedna rzecz taka drobna, ale ona ma swoje znaczenie. Otóż na czele tej nazwijmy to, takiego wypadu politycznego na teren Polski w kwestii właśnie tych rzekomych łamania zasad demokracji, w Parlamencie Europejskim stoi Guy Verhofstadt, był premier belgijski, obecny szef frakcji liberałów. I on dostał od niedawna od szefa Parlamentu Europejskiego, pana Schulza, niemieckiego polityka, propozycję, którą przyjął, ażeby w imieniu Parlamentu obserwować, nadzorować negocjacje na temat wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Więc to ten polityk dostaje takie wsparcie, ma duże wsparcie, jeśli chodzi o frakcję socjalistyczną. I no po prostu dla niego to jest, każda okazja jest dobra dla tego belgijskiego polityka. My zresztą w Polsce go znamy, nawet zaczyna być taki często symbolem właśnie tych połajanek naszego kraju. Dawniej zresztą on królował, jeśli idzie o połajanki rządu węgierskiego, pana Viktora Orbana. I jak ma swoją specjalizację tutaj. I ten polityk po prostu nie ukrywa swoich wielkich ambicji, jest młodym politykiem, zakłada, że jeszcze około 15-20 lat będzie w polityce, szuka dla siebie miejsca i dla niego jest to po prostu okazja, żeby móc, że tak się pokazać troszeczkę właśnie
Tak się zastanawiam, bo w kontekście tych zarzutów, które mogą się pojawić, pojawiają się co do demokracji w Polsce, jak na przykład to, co pan ambasador powiedział, kwestia Trybunału Konstytucyjnego, potem media publiczne, policja, prokuratura, ustawa o służbie cywilnej, a nawet kwestie zwiększenia wysiłku w Puszczy Białowieskiej, prawa kobiet i tak dalej. Do tego wszystkiego pojawiają się zastrzeżenia. A z drugiej strony ubiegłotygodniowe, czy forum ekonomiczne w Krynicy, gdzie podczas debaty pana Orbana z panem Kaczyńskim pojawiały się słowa, czy określenia polskich w samych superlatywach, możemy powiedzieć, ze strony pana Orbana, podczas gdy kiedyś zwykle pojawiało się takie zdanie, że to Węgry są wzorem dla Polski, więc pojawia się pytanie też, w którym miejscu ta Polska jest. Z jednej strony zarzuty o wszystko, że wszystko praktycznie źle robi się teraz, polski rząd złe decyzje podejmuje, a z drugiej strony superlatywy pod adresem rządu, pod adresem tych zmian, które zachodzą z ust człowieka, który jest w pewnym sensie też wzorem dla rządzących w Polsce. Jeśli idzie o naszą pozycję gospodarczą, ekonomiczną, to ona niewątpliwie rośnie od ponad pół roku, dlatego że wszystkie wskaźniki na to udowadniają. Jest spadek bezrobocia. Te agencje ratingowe niedawno Standard & Poor's powstrzymał to wysokie notowanie w skali A dla Polski. Jeśli idzie o naszą walutę, to cieszy się ona dużym zaufaniem. Jeśli idzie o kwestię wymiany handlowej, to ona wzrasta. Więc po prostu wskaźniki gospodarcze pokazują, że konsumpcja w Polsce, zarówno produkcja, jak i konsumpcja rośnie. A więc gospodarka ewidentnie się rozkręca. Niektórzy wskazują na jeden z sposobów na ten program 500+, no i bardzo dobrze, no jeżeli to pobudziło konsumpcję, a konsumpcja pobudziła produkcję, to należy się tylko z tego cieszyć. Także gospodarczo Polska niewątpliwie się podnosi. To samo zjawisko było na Węgrzech, gdy premier Orban objął władzę. On ukrócił samowolę dużych sieci. Przypomnij, w Polsce próbuje się też wprowadzić ten podatek dla dużych sieci handlowych. Orban zaczął komasować, nacjonalizować rynek finansowy węgierski. Węgry nie miał zupełnie żadnego banku, wszystkie należały banki zagraniczne. Cały rynek finansowy na Węgrzech. Orban to ukrócił. Uporządkował sprawę kredytów frankowiczów. Też oczywiście banki się bardzo sprzeciwiały temu na Węgrzech. I dzisiaj rząd pana Viktora Orbana, ale również Węgry jako kraj, mają bardzo wysokie notowania w skali międzynarodowej. Inwestycje wzrastają na Węgrzech. Polski jest mocny, czyli mówiąc krótko, po prostu nie przejmowano się. Rząd węgierski nie przejmował się tymi połajankami, a były takie same. Komisja Wenecka również była nasłana na rząd węgierski i tak dalej. Mówiąc krótko, Węgry niejako utorowały drogę Polsce, pokazały, że po prostu nie należy się przejmować. Trzeba robić swoje, a w końcu siła państwa będzie decydowała o tym, że wszyscy się przestaną po prostu krytykować. A też ustawa medialna, pamiętam kilka lat temu, była bardzo mocno krytykowana na Węgrzech i tak dalej. Wiele rzeczy, bardzo podobne schematy. I tutaj wśród wielu urzędników, dyplomatów z Brukseli to tego typu rezolucja, jaka tutaj na Polskę jest szykowana, teraz to się też nazywa troszkę all included, tak? Są wycieczki zagraniczne, gdzie wszystko jest w jednym pakiecie, prawda, transport samolotowy, hotel, wyżywienie i tak dalej. I takie rezolucje właśnie typu Ojanki to też niektórzy nazywają all included, to znaczy tam się wrzuca wszystko. I Trybunał, wszystko to jest pod ręką. I Białowieże, i tam ustawy medialne, no wszystko po prostu bierzemy, co tam nie gra i rzucamy. Bo szanowny ojcze i drodzy radiosłuchacze, Polska naprawdę, jeżeli przyjrzy się tej rezolucji, to jest krajem, który ma bardzo mało problemów dzisiaj. Jeżeli to są wszystkie problemy, które tam wyszczególnione, to jest bardzo mało, bo gdybyśmy zrobili taką rezolucję, no nie będę wskazywał kraju, na jeden z jakiś duży kraj założycielski Unii, tak zwanej starej, tej najstarszej Unii Europejskiej, 57 roku. To gdyby wziąć, położyć niektóre te kraje i powiedzieć, ile tam jest problemów, jak tam rezolucję przygotować, to polska rezolucja jest bardzo skąpa, skromna, że tak powiem pozytywna. Tutaj wracam do tej pierwszej refleksji, trzeba umieć zachować wszystkie proporcje. I gdy przekładamy te nasze kwestie, nasze problemy w skali międzynarodowej do proporcji problemów za granicą, to okazuje się, że naprawdę Polska zaczyna się dźwigać z kolan. Podobnie właśnie Węgrzy. I to spotkanie w Krynicy zresztą temu też jakby to dowodzi, bo to jest spotkanie ekonomiczne. Premier Orban jest nie tylko politykiem, ale przede wszystkim bardzo dobrym zarządcą, jest menedżerem. On postawił Węgry na nogi ekonomicznie przede wszystkim. Od tego zaczął i po prostu Polska idzie w tym kierunku. Myślę, że taką refleksję trzeba tutaj i obserwację przede wszystkim odnotować. Dziękuję panie ambasadorze. Też rodzi mi się taka refleksja, może na koniec, przepraszam, że ostatnie zdanie jeszcze chcę powiedzieć, ale to, co pan powiedział, te połajanki w kierunku Polski, to jest tak jak w Ewangelii z belką i drzazgą w oku. Belkę w swoim oku ktoś nie widzi, ale drzazgę będzie widział w oku drugiego i będzie starał się wszystko zrobić, żeby, no może tak przynajmniej pozornie tę drzazgę wydobyć. Bardzo dziękuję panie ambasadorze za gościnę na antenie Radia Maryja. To ja dziękuję. Bóg zapłać ojcu, Bóg zapłać radiosłuchaczom. Pozdrawiam serdecznie z panem Bogiem. Gościliśmy pana Dariusza Sobkowa, byłego ambasadora titularnego Polski przy Unii Europejskiej. Radia Maryja, bardzo serdecznie witam pana doktora Krzysztofa Kawęckiego, wiceprezesa Prawicy Rzeczypospolitej. Szczęść Boże. Szczęść Boże, witam serdecznie, witam serdecznie słuchaczy. Panie doktorze, od kilku czy kilkunastu dni w Warszawie spektakl zatytułowany Afera reprywatyzacyjna, związana też z warszawskim ratuszem i widać taką, no może trudno to nazwać metodologią, ale taki sposób rozwiązywania tej sprawy przez bohaterów, oczywiście tutaj duży cudzysłów z Platformy Obywatelskiej, najpierw spychanie problemu, że tego problemu nie ma, później przekładanie odpowiedzialności, zrzucanie tej odpowiedzialności na poprzedników, wreszcie jakieś działania podjęte przez panią prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz, polegające na tym, że zwalnia się najbliższych współpracowników i to ma pokazać, że no coś rzeczywiście zaistniało, bo już się nie da udowodnić, że nic nie było, ale czy do końca ten sposób działania jest dobry, pozytywny w odbiorze Polaków i co pana zdaniem, o czym świadczy ta afera reprywatyzacyjna w Warszawie i sposób jej, no trudno powiedzieć załatwienia, ale sposób postępowania w przypadku tej afery? Tak jak ojciec zauważył, to ten żałosny spektakl trwa, no to już nie jest spektakl jednego aktora czy aktorki, to znaczy pani Gronkiewicz-Waltz, ale w tym spektaklu pojawiają się też inne osoby, chociażby szef Platformy Obywatelskiej Grzegorz Schetyna. Natomiast oczywiście głównym aktorem tego niezrozumiałego spektaklu jest pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent Warszawy, która twierdzi, że nie miała żadnego pojęcia o złodziejskim procederze w stolicy, a przypomnijmy, no to już przecież jej sądy to jest
udało się zaobserwować sytuację, kiedy pani prezydent, idąc korytarzem sejmowym, zapytana o to, czy jest w stanie spojrzeć w oczy warszawiakom. Bo to takie pytanie, któryś z dziennikarzy, nie pamiętam kto, zadał, dosyć takie głębokie, powiedziałbym. Pani prezydent powiedziała, warszawiacy mi ufają. I taka chwila zawahania, po chwili powiedziała, no może już nie wszyscy, ale mi ufają. Więc to chyba jest potwierdzenie tego, że to już łabędzi śpiew, bo z drugiej strony też wszyscy dookoła są zwalniani, wprowadzani są nowi ludzie tak bardzo pospiesznie, a z drugiej strony pani prezydent już chyba za bardzo niczego konkretnego i sensownego warszawiakom do zaproponowania nie ma. Oczywiście, posłanka, człowiek honoru, który stosuje pewne standardy, nie tylko jakby w życiu osobistym, ale także zawodowym, a tym bardziej w działalności publicznej, podjąłby decyzję oczywistą, podałby się do dymisji, nawet jeśli subiektywnie uważa, że nie jest odpowiedzialny za ten stan rzeczy. Natomiast pani prezydent Gronkiewicz-Waltz nie dość, że jest niekompetentna, to jest oczywiste w świetle własnej wypowiedzi tych 3-letnich działań, to także ostatnie wydarzenia świadczą, że nie jest samodzielna i nie będzie w tej chwili samodzielna w sprawowaniu tych rządów, a przede wszystkim brak jest jej nie tylko tego minimum kultury politycznej, ale po prostu jej przyzwoitości. Ale to nie tylko świadczy o tej osobie, ale również o całej Platformie Obywatelskiej, o kierownictwie Platformy Obywatelskiej, o jej członkach, o całej tej partii po prostu. No ale te działania, które mają miejsce w Warszawie, to już nie jest tylko kwestia tej kultury politycznej, tej przyzwoitości, ale te działania realne to są po prostu działania na szkodę interesu publicznego, na szkodę mieszkańców Warszawy. Więcej, można powiedzieć, także wymierzone w dobro po prostu wszystkich mieszkańców państwa polskiego. No tak, bo Warszawa jako stolica w pewien sposób też jest wizytówką i to, co tam się dzieje, rzutuje. Już pojawiają się też informacje o podobnych sytuacjach związanych z reprywatyzacją w innych dużych miastach polskich, no ale pozostaje mieć nadzieję, że zostaną one jak najszybciej rozwiązane. No i ten serial, który trwa, który się rozpoczął, który no, wydaje się w pewnych momentach, kiedy go obserwujemy, że zdaje się nie mieć końca, że on się zakończy, ale to przede wszystkim po to, by Warszawa była należycie zarządzana przez ludzi odpowiedzialnych, przez ludzi, którzy to dobro i państwa, tak jak pan doktor wspomniał, i tego miasta mają na celu i przede wszystkim o to dbają. Bardzo dziękuję panie doktorze za ten komentarz, za tę wypowiedź na antenie Radia Maria. Dziękuję bardzo, szczęść Boże. Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie. Przypomnę państwu, że na antenie Radia Maria gościliśmy pana doktora Krzysztofa Kawęckiego, wiceprezesa Prawicy Rzeczypospolitej. Drodzy Państwo, Związek Sadowników Rzeczypospolitej Polskiej zaapelował do producentów jabłek o wstrzymanie dostarczania owoców do skupu. Sadownicy zapowiedzieli na najbliższy poniedziałek protest w Warszawie. Witam bardzo serdecznie na antenie Radia Maria pana Tomasza Solisa, wiceprezesa Związku Sadowników Rzeczypospolitej Polskiej. Witam również, szczęść Boże. Szczęść Boże. Panie prezesie, dlaczego protest? Z czym jest on związany? Związane jest z tym, że my nadal nie możemy się dopracować regulacji na rynku, które wstrzymałyby tego typu nasze działania. Po raz kolejny mamy do czynienia z manipulacją w cenach owoców. Mieliśmy taką sytuację już w lecie, czy przy zbiorze czarnej porzeczki, agrestu, wiśni. Te ceny nie pokrywały kosztów produkcji w ogóle, ja nie mówię o tym, żeby zostawiły jakiś tam zysk. I teraz mamy do czynienia z taką sytuacją, że zaczynamy zbiory jabłek. Jabłko przemysłowe jest na poziomie 18-20 groszy na producenta. Więc u nas mamy tak poukładany ten rynek, że cena jabłka deserowego jest uzależniona głównie od ceny jabłka przemysłowego. Jesteśmy jednym z największych na świecie producentów jabłek przemysłowych, koncentratu jabłkowego. 2 lata temu byliśmy największym eksporterem na świecie koncentratu jabłkowego. No i mamy taką opcję, że w związku z embargiem rosyjskim dosyć dużo jabłek z ubiegłego sezonu wylądowało jednak w przetwórniach. To zaspokoiło taki pierwszy głód przetwórczy i naszym zdaniem mamy do czynienia w tej chwili z manipulowaniem przy tym rynku, bo jeżeli już są jakieś tam zapasy surowce, które pozwalają przynajmniej wywiązać się ze wstępnych umów, to teraz należy te ceny maksymalnie obniżyć w dół, ile tylko się da, po to, żeby wygenerować jak największe zyski. A czym odbiorcy tłumaczą tak niską cenę? Czy tylko embargiem rosyjskim, czy jeszcze jakieś powody podają? Nie, bo my mieliśmy kilka takich sytuacji. 2004 rok, przypomnę, kiedy nie było embarga rosyjskiego i kiedy jabłko przemysłowe kosztowało 7 groszy i właściwie nie wiadomo dlaczego. 2008 rok, gdzie ceny jabłka przemysłowego też były bardzo niskie. 2012 rok, gdzie ceny jabłka przemysłowego też były niskie. To jest tak periodycznie. Jednego roku ta cena ląduje trochę do góry, jest opłacalna. Ja pomijam takie sytuacje, na przykład jak były po przymrozkach. To był 2006 rok, gdzie te plony były bardzo niskie. Myśmy mieli 1/3 plonów tych, które mamy normalnie w przeciętnym roku. I wtedy jabłko przemysłowe kosztowało około złotówki, co było też bezsensownym posunięciem, ponieważ potem jabłko deserowe zdarzało się, że było tańsze niż jabłko przemysłowe w okresie zbiorów. To jest naszym zdaniem taki układ, powiedziałbym, sił ułożonych w przemyśle przetwórczym. Ten przemysł przetwórczy właściwie skonsolidował się na tyle, że dzieje się to tak, że jeżeli jedna z firm obniża ceny, to wszystkie pozostałe obniżają również. Ja żeby powiedzieć, że to jest zmowa cenowa, to muszę obniżyć na to dowody, ale efekt tych działań na rynku jest właśnie taki sam jak przy zmowie cenowej. My kilkukrotnie zwracaliśmy się do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta o to, żeby zbadał całą sprawę, ale urząd stwierdził, że żeby jednoznacznie stwierdzić, że była zmowa cenowa, musi mieć dowody, a tego jest się bardzo trudno opracować, ponieważ są ustalone mechanizmy dochodzenia do tego, czy była zmowa cenowa, czy nie. Po prostu po chłopsku, jak ja to mówię rzecz biorąc, my musielibyśmy nagrać tych panów, jak się umawiają na określoną cenę, a potem zanieść to do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta z doniesieniem, że takie spotkanie miało miejsce i że tak się panowie umówili. To jest rzeczą niemożliwą, natomiast Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta do dzisiaj nie dostał takich mechanizmów, które pozwoliłyby ścigać tego typu działania. No i tutaj jest nasza desperacja i po raz kolejny chcemy pójść pokazać panu ministrowi, że to jest problem i ten problem nie zniknie, jeżeli nie zmienią się przepisy. Jeżeli nie dopracujemy się na przykład umowy kontraktacyjnej, w której będzie zawarta
takiej sytuacji, że uszkodził nie tylko owoce, które były na drzewach, ale również i drzewostan. Takie drzewa, które mają 4-5 lat nawet, zanosi się na to, że na niektórych siatkach po prostu będą zawiniane, ponieważ nie będą w stanie się odbudować. No i mamy do czynienia z taką sytuacją, że mamy na przykład dopłaty do składki ubezpieczeniowej, bo za moment padnie argument w stosunku do nas, dlaczego się nie ubezpieczaliście. Mamy dopłaty do składki ubezpieczeniowej pod warunkiem, że suma ubezpieczenia nie przekroczy 6%. Składka ubezpieczeniowa nie przekroczy 6% sumy ubezpieczenia. To jest tak, że produkcja owoców generalnie, nie tylko jabłek, jest produkcją bardzo kapitałochłonną. My obracamy bardzo dużymi pieniędzmi, pracując na bardzo niskiej marży. Bo jeżeli sięgniemy po dane GUS-owskie, to się okaże, że w przeciągu ostatnich 10 lat, jeżeli przyjmiemy koszt produkcji za 100, to powyżej 100 mamy 3 albo 4 lata, gdzie tak właściwie księgowo wyliczone łącznie z amortyzacją sprzętu plantacji, mamy tą marżę w wysokości 2, 3, 4%. Więc to są bardzo niskie zyski z naszej strony w stosunku do tego kapitału, jaki my obracamy, do tych inwestycji, jakie ponosimy na wznowienie produkcji. No i to wszystko, te wszystkie elementy mają wpływ na to, że polskie sadownictwo, które w ostatnich latach się bardzo mocno odbudowało, które zbudowało swoją potęgę wręcz, tak to stwierdzę, dzisiaj ma przepotężne kłopoty ekonomiczne w postaci nieopłacalnej produkcji. Dodatkowo zainwestowaliśmy potężne pieniądze również w budowę grup producenckich, powstały potężne centra logistyczne. Mamy to wszystko na poziomie XXI wieku oprócz jednego, niepoukładanego rynku. Mamy nadzieję, że ten protest i rozmowy i apele, które płyną z Państwa ust, przyniosą odpowiedni zamierzony skutek. Też jako Radio Maria będziemy się sprawie przyglądali i o niej mówili. Dziękuję serdecznie za tę wypowiedź. Ja również dziękuję. Naszym gościem na antenie Radia Maria był pan Tomasz Solis, wiceprezes Związku Sadowników Rzeczypospolitej Polskiej. Drodzy Państwo, już jutro w Karagandzie, w Kazachstanie, odbędzie się msza święta beatyfikacyjna Sługi Bożego księdza Władysława Bukowińskiego. Bardzo ważne wydarzenie dla Kościoła katolickiego w Kazachstanie, ale także dla Kościoła katolickiego w Polsce i również na całym świecie. Bardzo serdecznie witamy na antenie Radia Maria księdza arcybiskupa Tomasza Petę, metropolitę Astany. Szczęść Boże, księże arcybiskupie. Szczęść Boże, witam ojca, witam wszystkich. Księże biskupie, ja chciałem zapytać się na początku, kim dla Kazachstanu, dla Kościoła katolickiego w Kazachstanie, ale też dla całego Kazachstanu był i jest sługa Boży ksiądz Władysław Bukowiński. Ojciec tak pięknie we wstępie powiedział, że to wydarzenie beatyfikacji księdza Władysława Bukowińskiego ma znaczenie dla Polski, dla Kazachstanu, ale i dla tego świata. I rzeczywiście, patrząc w jego życie, widzimy, że ta postać będzie coraz bardziej znana i będzie bardzo potrzebna naszym czasom. Jeżeli by popatrzeć na to, co się działo w jego życiu, to myślę, że w obecnej sytuacji, w takich gorących relacjach z islamem, zwłaszcza tym takim wojującym, widzimy, że to może być patron rozumienia tej sytuacji, dlatego że ojciec Bukowiński, będąc na przykład w obozie koncentracyjnym, zawojował taki autorytet także wśród muzułmanów, że prosili go, można na Bogu, można na konferencję o Panu Bogu. I święta muzułmańscy katolicy więcej pracowali, żeby muzułmanie mogli świętować w obozie, odpoczywać bardziej, a na odwrót, kiedy były święta chrześcijańskie, katolickie, muzułmanie pracowali za katolików, za chrześcijan. Więc na pewno jest to postać, która, tak powiem, ładnie przyda się całemu światu na nasze dni. Księże arcybiskupie, a sam fakt beatyfikacji, bo to jest pierwsza beatyfikacja katolickiego sługi Bożego na terenie Kazachstanu. Tak jest. 15 lat temu święty Jan Paweł II we Lwowie beatyfikował dwóch grekokatolickich duchownych, którzy zginęli w obozie w Karagandzie, ksiądz Aleksiej Zalicki i ksiądz arcybiskup Nikita Budka. Ale beatyfikacja księdza Bukowińskiego jest pierwsza na terenie w ogóle Kazachstanu w historii kościoła katolickiego, więc to jest wydarzenie rzeczywiście historyczne. Jak Kościół w Kazachstanie przygotowuje się do tego wydarzenia? Jak pamiętamy, proces beatyfikacyjny, który prowadziła diecezja krakowska, on trwał 10 lat, czyli dosyć szybko się odbył, od 2006 do 2016 i przez ten cały czas trwała w całym Kazachstanie wielka modlitwa w intencji beatyfikacji, w intencji procesu. Także w parafiach były założone księgi próśb i łask. Była modlitwa, która zaowocowała m.in. dokonaniem się cudu, który w czasie procesu się dokonał i został potem w ciągu procesie potwierdzony przez Stolicę Apostolską. A jeżeli chodzi o same uroczystości, to jakie one będą miały przebieg? Tak w takich punktach mniej więcej, jak to może wyglądać, bo za chwilkę też zaprosimy naszych słuchaczy, także widzów telewizji Trwam do śledzenia tego na łamach Radia Maria i telewizji Trwam, ale wiemy, że oprócz samej mszy świętej beatyfikacyjnej te uroczystości rozpoczynają się już w sobotę. Tak, w sobotę o godzinie 6 po południu czasu kazachstańskiego, 4 godziny różnicy jest, w tej chwili godziną 5. Ksiądz arcybiskup, czyli kardynał apostolski w Kazachstanie, pochodzący z Indii, poprawił się świętą w nowej katedrze w Karagandzie, a w starej katedrze, w kościele świętego Józefa, w tym samym czasie będą sprawowali się świętą biskup i księże biskupi z Rosji, których przyjeżdża trójka, czyli z 4 trójka przyjeżdża. W ogóle na beatyfikacji będzie 15 biskupów, w tym 4 z Polski może wymienię, księża biskupi Wątroba, Mazur, Szkoda i Ambroza. Księże biskupie, a tak ogólnie, na temat funkcjonowania struktur Kościoła katolickiego w Kazachstanie, poprosimy też kilka słów, by przybliżyć naszym słuchaczom sytuację Kościoła katolickiego w Kazachstanie. Przypomnę, że od 2003 roku w Kazachstanie są następujące struktury, które stopniowo wyrosły, ale tak od 2003 roku jest metropolia. Cały Kazachstan jest jedną metropolią z archidiecezją Świętej Marii w Astanie, z diecezją karagandyjską i z diecezją Przenosińskiej Twisy w Almacie i czwarta jednostka to jest administratura apostolska Watykan nad Morzem Kaspijskim. Jest 4 biskupów i 2 innych członków konferencji episkopatu Kazachstanu, to jest ordynariusz Atyrał i odpowiedzialny za opiekę katolików kapłan z Ukrainy. 6 członków konferencji, każdy jest obywatelem innego kraju. To taka wielka katolickość, mógł powiedzieć. Księże biskupie, poproszę też ewentualnie o jakieś słowo do naszych słuchaczy, do naszych widzów. Co jest teraz najbardziej aktualne, najważniejsze dla Kościoła w Kazachstanie?
transmitowania przez telewizję Trwam i Radio Maria w Bazylice Świętego Władysława Bukowińskiego od 7 rano w niedzielę. Jest to człowiek niezwykły. Każdy, kto się z nim spotyka poprzez świadectwo, poprzez książki, widzi, że jest to bohater narodowy Polaków, wielki patriota i może być wzorem dla wszystkich, a jednocześnie dla niego czymś większym jeszcze niż polskość, niż Polska jest katolicyzm, jest Jezus Chrystus. I to jest człowiek światowy, że już nie Europejczyk, ale światowy człowiek dzięki temu, że on chwycił się za Chrystusa. I to go nie zacieśniło do nacjonalności, ale wręcz przeciwnie, on stał się przyjacielem wszystkich i w obozach koncentracyjnych, wszędzie gdzie się znajdował, potrafił jednoczyć sobie serca wszystkich dzięki temu, że wiedział, że Chrystus jest jedynym, który potrafi wszystkich jednoczyć. I myślę, że to jest postać, z którą warto się zaprzyjaźnić, poznać coraz bardziej, bo tak jak święty Maksymilian Kolbe swoją postawą i śmiercią męczeńską pokazał wyższość miłości Chrystusa nad nazizmem, który się rozpadł, on jest zwycięzcą nazizmu tak na wschodzie, ksiądz Władysław Bukowiński okazał się zwycięzcą komunizmu poprzez to chwycenie się za Pana Jezusa. I ufamy, że będzie się wstawiał za nami już jako nasz orędownik w niebie. Księże arcybiskupie z dalekiego Kazachstanu, poprosimy też o pasterskie błogosławieństwo dla słuchaczy Radia Maryja. Z radością. Panie z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Bardzo Dziękuję za rozmowę z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem bardzo serdecznie dziękujemy. Przypomnę naszym słuchaczom, że na antenie Radia Maryja gościliśmy księdza arcybiskupa Tomasza Peta, arcybiskupa metropolitę archidiecezji Astana w Kazachstanie. A Państwu przypomnę, że na antenie Radia Maryja i telewizji Trwam już jutro od godziny 7 rano będziemy mogli uczestniczyć w uroczystościach beatyfikacyjnych sługi Bożego księdza Władysława Bukowińskiego w Karagandzie w Kazachstanie. Drodzy Państwo, zakończymy audycję aktualności dnia, jest godzina 14. Tu Radio Maryja, zapraszamy na serwis informacyjny. W Warszawie przed Sejmem dobiega końca manifestacja frankowiczów. Organizatorem protestu jest ruch społeczny Stop bankowemu bezprawiu. Zero haraczu. Pod tym hasłem manifestują dziś osoby zadłużone we frankach. Jak twierdzą, rozwiązania legislacyjne przedstawione przez Kancelarię Prezydenta są niewystarczające. Niektórzy wskazują wprost, że jest to ustawa pisana przez banki. Prezydencki minister Andrzej Dera odpowiada, że zaproponowane zapisy to na tę chwilę najlepsze rozwiązanie problemu frankowiczów. Pan prezydent, kierując się odpowiedzialnością za państwo i rzeczywistą pomoc frankowiczom, przedstawi taki projekt ustawy. Jeżeli się komuś nie podoba, to ma prawo wyrażać swoje niezadowolenie. Natomiast projekt został przygotowany przez kancelarię, złożony, tak jak powiedziałem, w nieodpowiedzialności za państwo i jednocześnie rzeczywiście pomagający frankowiczom. A jeżeli oni są nie do końca zadowoleni, no to niestety w tym momencie już nic więcej nie można zrobić na tym etapie. Jeżeli mogą trwać jeszcze jakieś badania i zobaczymy, co dalej z tego będzie. Projekt ustawy frankowej przygotowany przez Kancelarię Prezydenta zakłada m.in., że banki będą musiały oddać tzw. spready walutowe, czyli różnicę między ceną sprzedaży a kupna aktywów. Z kolei przymusowe przewalutowanie zobowiązań ma być przesunięte o rok. Z Warszawy dla Radia Maryja, Zuzanna Dąbrowska. To kolejna już manifestacja